الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ЛъикӀал чагӀи рехседал, гьединго лъикӀал чагӀи рехсолел мажлисалда Аллагьас рахӀматал рещтӀин гьарулелъул, гьенир гӀахьаллъаразул мунагьалги чурулин абун бугелъул, жакъа бицин бокьун буго цо дагьабго къокъ гьабун, хӀасил, исламалъул кӀиабилев халифа ГӀусман асхӀабасул хӀакъалъулъ, радияллагьу гӀангьу. ГӀумар асхӀаб, Аллагь жиндаса разилъаяв, шагьидлъун хадусан лъабго къо, лъабабилеб къоялъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндие кьураб чалмаги бухьун, ГӀабдуррахӀман бин ГӀавф вахъун вуха мажлисалде, аварагасул масжидалдеги вачӀун, гъоз имал жаниб бицун дандбараб гьоркьоб бицараб жо букӀун буго ГӀусманги ГӀалиги гьезул цояв халифалъун тезе. Абу Бакарги ГӀумарги араб нухалдасан ине, гьез гьабураб куцалда умматалъе ургъелги гьабун, гьеб халифалъи тӀаде босилищ дуцайин абун, ГӀали асхӀабги тӀадвахъинавун гъосул квер ккураб мехалъ, дос абун буго, жинца жинда бажарараб куцалъ гуронани тӀаде босуларин, гъос тӀаде босун гьечӀо. Хадуб ГӀусман асхӀабасда гьикъун буго, дуца босизе бугищ тӀаде? Абу Бакарги ГӀумарги араб нухалда, гьез бачараб куцалда умматалъе хӀукъукъал рачинин абун, дос абун буха: «Аллагьумма нагӀам», жинца тӀаде босилин абун. Гьелдаса нахъе ГӀусман асхӀабас шагьидлъулеб гӀужалъ гьесул букӀун буха 90 сон, гьес гьеб умматалъул хӀакъ, ай халифалъи гьабун буго 12 сон тӀубазе цо къо хутӀизегӀан. ХӀасил, 12 соналъха. Гьебмехалъ гӀемерал, гьесдалъун гӀемерал исламалдехун улкабиги, гӀемерал улкабиги рачӀана, гӀемерал шагьралги гьес исламалде ахӀана, гьесул заманалда гӀадинан асхӀабзаби исламалъул хӀукумат бечелъун гьечӀеги букӀун буго. Кутакалда бечелъун, кутакалда гьарзаго букӀун буго, гьебмехалъ магӀишат асхӀабзабазул гъосул заманалда. Гьанже, хириял диналъул вацал, гъосул берцинаб тӀабигӀатал, берцинаб жо щибха букӀинеб, дов аварагас абулеб букӀун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, зобалазул агьлу жиндаса нечолев чи вугин ГӀусман асхӀаб, малаикзаби жиндилъ нечолев чи вугин абун. Цо нухалъ Бичасул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вукӀун вуго цо накуги цебелъунха гӀодов чӀун рокъов. ГӀумар асхӀаб тӀаде вачӀананиги, Абу Бакар асхӀаб тӀаде вачӀананиги, досул наку бахчун гьечӀо. Хадуб ГӀусман асхӀаб тӀаде вачӀараб мехалъ, досул наку бахчанила. Гьанже гьикъун буго гьесде аварагин, дол кӀиялго тӀаде рачӀаха дус бахчичӀин наку. ГӀусман асхӀаб вачӀанаха бахчанагин, хӀикмат щибин? Аварагас абунила, зобалазул агьлу жиндаса нечарав чи тӀаде вачӀаха дунги нечеларищин досухъ. Гьединав чи вукӀана, хириял диналъул вацал, гьаб нилъехъа бицун хиралъи рагӀалда бахъунел чӀахӀиял асхӀабзаби рукӀинчӀо гьал, исламалъул байрахъал рукӀана аварагас зобалазда ругел цӀвабзазе релълъин гьарурал гӀадамал рукӀана гьал, жододасан цӀвабзазалъул нух бачунаха цебе гӀадамаца. Гьединан битӀараб нухалъ нилъ тӀоритӀулел гӀадамал рукӀана гьал. Гьединго имам АхӀмадидасан бицараб, Аллагь жиндаса разилъаяв, ва байгӀату Ридван аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьабулеб мехалъ асхӀабзабазда гьоркьоб вацлъи рагӀизабун, квералги росун, гьеб мехалъ кин щиб къо ккананиги, щиб къварилъи ккананиги цадахъ рукӀине гьагъадинан къотӀи гьабулеб мехалъ, гьеб гӀужалъ аварагас Маккаялда витӀун, жиндирго цо тӀадкъараб ишалъ витӀун вукӀун вуго ГӀусман асхӀаб. ГӀусман асхӀаб гьечӀун вукӀун вуго гьеб байгӀату Ридваналда гьоркьов. Гьеб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, босун цояб квер босун буго, гьаб жинца ГӀусманил рахъалъан лъолеб бугин, асхӀабзабазул квералда лъун буго. Гьаб бугин ГӀусманил кверин абун. Гьединго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Мадинаялде гьижра гьабун араб мехалъ, гъоба букӀун буго, хӀалхьиялда гьекъезе гьуинаб лъим гьечӀеб букӀун буго Мадинаялда. Доба букӀун бугеб мехалъ, Биъру Румат абун абурав чиясул цо гъуй, дос гьеб мехалъ цо-цо гел определённый къадар ролъалъухъ, чедалъухъ гурони кьолеб чӀун буго дов асхӀабас. Гьанчи аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, досде гьеб бичин яги гьеб общий куцалъ гьадин чӀобого абун тейин абунха, дос гӀузру бачун абун буго, гьеб жинда кӀоларин, авараг, жинде чед бачӀунеб цохӀо гурони гьечӀин. Гьанже аб лъицайин бичун босилеб асухъа? Ин абураб мехалъ, цониги чи вахъун гьечӀо, ГӀусман асхӀабас абун жинца босилин. 35000 диргьамги кьун босун буго ГӀусман асхӀабас гьаб щиб, гъуй. Гьаб бухъизеги бухъун, гьарзаго аварагасеги асхӀабзабазеги Мадиналъ агьлуялъе чӀобого лъин биччан буго ГӀусман асхӀабас. Хириял диналъул вацал, гьеб мехалъ цинги аварагас абун буго, гъоб бичилалда цебеха, гъоб лъицайин гьаб бичун босилеб? Амма гьалдаса лъикӀаб алжаналъул жинца кьезе тӀадеги босун. ГӀусман асхӀабас абун жинца босилин. Гьеб мехалъ, гьаб жоялдасан ккола, хириял диналъул вацал, жакъа нилъер росулъги гьабсагӀат гьаб ток чӀананани, гьеб мехалъ гьаб современный гьаб жо чӀананани, насосалъ кьабулеб гурони нилъерани лъим гьечӀоха, хириял диналъул вацал. Гьаб хӀадис, гьаб аварагас хӀадис бихьараб мехалъ ракӀалде бачӀана дида гьеб. Нилъерги гьабсагӀат гьаниб бокьа жо ккараб мехалъ чвахун бачӀунеб иццул лъим, доб Ахсуялдасан лъим бачинин абун тӀаде лъугьун вухъ нилъер диналъул вацал. Гьанчи гьеб жоялъе росдацаго къвал къачӀунани, хириял диналъул вацал, гьеб рагӀалде бахъунаро. Гьаб нилъер гьабсагӀат бугеб лъеда тӀубанго божун цо иццнигӀаги росулъ букӀарани, гьеб мехалъ бегьилан божун рукӀин нилъха. Цониги иццги гьечӀеб мехалъ, цохӀо токалда божун, насосас божун гъобги бугеб мехалъ, гьелъ, хириял диналъул вацал, гьав ГӀусман асхӀабасасан примерги босун, гьеб жоялъе къвал къазе ккела жамагӀат. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, масул масжид букӀун буго къварилъун. АскӀоб букӀун буго цо рукъ бичула. Гьабги бичун, гьаб машгид лъицайин гӀатӀид гьабилеб, гьалдаса кӀудияб машгид Аллагьас жиндие алжаналда базейин абун, аварагас абураб мехалъ, гьебги ГӀусман асхӀабас тӀаде босун буго кӀудияб багьаги кьун. Гьединав сахаватав, кутакалда хӀилму бугев, гӀадамазда гурхӀулев, тӀаса лъугьунев чи вукӀун вуго ГӀусман асхӀаб, Аллагь жиндаса разилъаяв. Гьелъ абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ГӀусман асхӀабас жиндихъа алжан кӀиго нухалъ бичун босанин. Цо бугин, гьеле гьеб гъуй бичун босараб мехалъ, жинца гьесие гарантировать гьабунин алжан. Цо бугин, Табукалъ гъазаваталъ унеб мехалъ кутакалда къиса гӀакъуба бихьана асхӀабзабазда. Мискинго рукӀана, язихъго рукӀана. Гьеб мехалъ рекӀуна хӀайванал ругьинчӀо, чу варани букӀинчӀо. ТӀоцебе аварагасде аскӀов вачӀун ГӀусман асхӀаб абун буго, 100 варани, кинабниги тӀад лъезе кколещина, кьилел лъугьун тӀад базе кколещина жибан, жакъа гьеб буго гьанже нилъер заманалда, 100 цо машинайин абизе бегьилаха, цо-цо КамАЗ машинайин абизе бегьилаха. ГьедигӀан жоха, цебе заман кутакалда къимат щолъи букӀараб. 100 варани кьелин. Гьанже жеги аварагас гьесизе гьавун вуго, гьеб мехалъ гьес абун буго, Аллагьас хӀалалъун жинца 300 варани гьединан тӀаде босилин. ГӀаскаралъе 300 варани чӀезабун буго ГӀусман асхӀабас. Гьеле кӀиго нухалъ ГӀусман асхӀабас алжан бичун босараб куц. Гьединго, хириял диналъул вацал, тӀоцебе Аллагьасе гӀололъун, исламалъе гӀололъун, ватӀанги тун гьижра гьабурасанги кколила ГӀусман асхӀаб. Жиндир агьлугун цадахъ ХӀабашаталъе, Эфиопиялде. Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьасе гӀололъун, ватӀанги тун гьижра гьабурав чи ЛутӀ аварагасдаса хадув тӀоцеве кканин ГӀусман асхӀаб. Гьелъ цоги гъосул сахаватлъиялъулха, хириял диналъул вацал, бицун телин Абу Бакар асхӀабасул заманалда кутакалда ракъдаллъи ккун, нилъер замана гӀадан добаниса баччун бачӀунеб техникаги жо букӀинчӀелъулха, ракъдаллъи ккараб мехалъ, цӀадал къотӀараб мехалъ, сразу ракъи загьирлъулеб букӀун буго. Ракъиги загьирлъун аман тӀагӀун Мадиналъул агьлу бачӀун буго Абу Бакар асхӀабасухъе, Абу Бакар асхӀаб халифалъун вугеб мехалъ. Гьала гьадинал къо бухӀун ругинха, халифа, щибин гьабилеб? Аллагьасе хьул бугин, нуж рокъор-рокъор тӀадруссайин, дугӀа гьабин, гьаринха Аллагьасейин абун, гъос нахъе ритӀун руго, сабруги кьун. Хадусеб къоялде рагӀун буго гьеб мехалъ ГӀусман асхӀабасул, гьеб мехалъ гъол кӀудияб караван, гӀемераб квен-тӀехги тӀалъураб, Сириялдаса, Шамалдаса Мадиналде бачӀайин абун, бичизеха. Дов кутакаб рес буго щилъехъ вукӀарав, даран-базаралъухъ. Хадур рахъун гьеб мехалъ, базарги битӀун вуго, гъосе аскӀоре даран гьабизеха. Гьел продуктал нижее кьейин цо гъурущалъ, нес дуе данде кӀиго кьелинха. Ай, кӀиго гъурущалъ багьа бичун босилин, кӀиго дагь бугин. Жеги кӀиго жо балин абун буго, ункъо гӀезабилин. Гьебги дагь бугин абун буго. Щуго гӀезабилин тӀаде цоги жо балин. Цо-цо продуктал тӀадеха 5-5 диргьам бугониги, динар бугони тӀаде жо балин. Гьебги дагь бугин абун ГӀусман асхӀабас. Вагь! Ягъарин, гьелдаса цӀикӀкӀун кьолев чи щивгӀаги хайин абун. Гьебмехалъ ГӀусман асхӀабас абун буго, цоял данде битӀун 10 кьолищин гьоца. Кьоларин, щивгӀагин гьев 10 кьолевин гьикъун буго базаргабаца. ГӀусман асхӀабас абунила, гьев Аллагь вугин. Гьелъ гьале нуж нугӀзал, гьаб кинабго 100 варани цӀураб къо букӀун буха, къайи-тӀа тӀалъураб, продуктал тӀалъураб, тӀагӀамал, квен-тӀех тӀалъураб жоха, гьале нужги нугӀзал гьанчӀезарун, Мадиналъ агьлуялъе кинабго бикьанин жинца, бикьун. Абун кинабго мискинзабазе бикьун буго ГӀусман асхӀабас, хириял диналъул вацал. Гьеб мехалъ аварагас гъоб, гӀалайгьиссалату вассалам, Табукалъул гъазаваталда инаргун къо бухӀараб мехалъ, къо бухӀарабалъ гъоб гӀаскаралъул иш ккун бугеб мехалъ, гъоб язихълъиялъ, мискинлъиялъ гъоркьураб мехалъ, аварагас абун буго гьеб мехалъ, гьанже дуе щибниги жо гьалдаса хадуб, щибниги жоялъул дуе зарал букӀин гьечӀин. Гьединан дугӀа гьабун буго аварагас гьесие. Гьанже нилъер ГӀусман асхӀаб, хириял диналъул вацал, щибниги расги гӀайиб гьечӀогун, шагьидлъанаха гьев, мунафикъзабазул квердасан 40 сордо-къоялъ сорун ккун жанив ккунаха гьезев мунафикъзабаца. Ахиралда гъосие лъуна гъоз шартӀ, или дуца халифалъи, бусурбабазул бетӀерлъиялдаса нахъе а, или мун чӀвазе вуго. Дос дозие эмалъ гӀемерал хӀужабигун рихьизаруна жинца жиндирго рацӀцӀалъи, жиндирго далилазалъун бихьизабуна жинца гъоб халифалъи гъо чи цо Египеталда асул вукӀарав наместникас цояз зулму гьабунин абун, гъос гьабалъун ккана гъобха. Амма дол чагӀи чӀвайин чи витӀун вукӀинчӀин, гъос гӀемер хӀужаб рихьизарунин гъоз гъол бадирал гьечӀо, гъоз абун яги мун чӀвала, яги халифалъ нахъе а. Гьебмехалъ досде аварагас абун букӀун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, мун мунафикъзабаца чӀвазе вуго, дуда зулмуги гьабизе буго, амма дуца халифалъиялъул горде дудаса бахъизе лъугьине руго гьел, дуца гьеб бахъуге. Мун сабруялъун шагьидлъе. Гьединан гьеб рагӀиги ракӀалде щун буго гъосде, дос абун буго чӀван хвезе бокьинин, амма гьеб тӀаса бахъуларин жинца. Гьанже дозухъ чӀвачӀогун толарелъи лъараб мехалъ, ахиралда досул рукъи цӀакъ къосурун квехӀал гьабураб мехалъ, ГӀали асхӀабасги, Зубайрицаги, цоги-цоги асхӀабзабацаги жидерго лъимал ритӀун руго дол цӀунизе. Гьанже кӀалтӀа дол гӀолохъаби ругеб мехалъ, битӀун нуцӀихъан рачӀине кӀвечӀогун доз дол тохги гьарун, нахъасахун къед борлъун рачӀаниги, тӀасан тӀох борлъун лъер гӀадин бетоналъул къада горелъ гъурун рукӀар цере. Гъодин жанивеги вачӀун, Къуръан цӀалулеб бакӀалъ, ЯхӀя авараг гӀадинан хъун вуго ГӀусман асхӀаб. Гьанчи гъов хураб мехалъ, гъов хъолалда цеве, гъол жанир лъугьун рачӀараб мехалъ, чӀужу гъосул Наилат абурай лъади, ГӀусман асхӀабасул лъади ахӀтӀез лъугьун йиго тушбаби рокъо жанир кӀанцӀун рачӀараб мехалъ. Гьебмехалъ цо мунафикъас гьурмалъ хъат бан буго долда. Гьебмехалъ ГӀусман асхӀабас цо чӀужуялда кколеб хасан хӀехьезе кӀвечӀогун, гьабун буго дугӀа, рахӀматалде щибниги хьул лъезе бакӀ гьечӀеб гъосие, гъов чиясе, Аллагьас дур квералги къотӀагин, хӀатӀалги къотӀагин, бадиса канлъиги босагин, жужахӀалъул цӀадав рехун вухӀизеги вухӀагин абун. Гьебмехалъ гъов лъай босун хӀинкъун къватӀив лъутанила дов мунафикъ. Гьанчи ГӀусман асхӀаб Къуръаналда тӀад хъун, Къуръан цӀалулагун, хъозеги хъун, гъовги чӀван, дозда батун буго цо кирит бараб гъалмас. Гьанчи ав халифасул гӀемер гӀарац батилин ан жаниб, инабун гъира-шавкъалда тӀаде кӀанцӀун вуго, киритги бекун жанир раккун вуго, цо тӀамач батун буго жаниб. Цо тӀамач батун буго жаниб. Эбги хъеимахалъ, гьасие боцӀи, досие гӀарац, гьасие гьабинаб гуреб, жиндирго васият хъвараб, Аллагьги цо гьавун, аварагги витӀухъ гьавун, гьебмехалъ Аллагьас букӀин кколеб сифатги гьабураб васият батун буго доба жаниб. Гьеб буго, хириял диналъул вацал, гьев ГӀусман асхӀабас жинцаго къанцӀалдаги чун, цохӀо зайтуналъ нахъги хӀалтӀизабун, гьериб букӀана гьесул ккунеб жо, амма халкъалъе дос чӀезабун букӀанила ханзабазул ккунеб жо. Гьелъ, хириял диналъул вацал, нилъеца дагьабниги пример босизе ккола гьадинал хулафау рашидинасан, аварагас асхӀабзабасан, щайгурелъул аварагас гьабилъунлъи чӀезабун руго нилъее. Гьелъ гӀемераб жо нахъе тун, гӀемераб дуниялда хадуб хашадилагун, дуниял гьабулагун, гӀибадатги кӀочон тун, ахираталда унеллъун рукӀине бегьуларо, хириял диналъул вацал, нилъ. Нилъеца гьабизе ккола халкъалъе мунфагӀат гьабги, гьединго Аллагьас тӀадкъараб жо тӀубаялдаги хӀалтӀизе ккола нилъ, цохӀого магӀишаталъул ургъалил рукӀинчӀогун. Дов чиясда хадусан хилас хадув цоясда вихьун вуго гьеб мехалъ. Цо чи Аллагьасе гьарделаха, жинди жо ахӀулъ цӀа бугин абун, гӀодила гӀакъубал вихьун вуго, квералги къотӀарав, хӀатӀалги къотӀарав, вагӀиз канлъи кӀарав чи. Гьадин щиб дуе ккараб, гьеб къоцӀахъ рахӀматалъа ккол къотӀун мун гӀодизе ахӀтӀизе, гьанже жинди жо ахӀулъ кӀал бугин, гьанже дун вухӀизе вугин абун. Бицин, дос бицун бугеб мехалъ, дов ГӀусман асхӀабас рокъоре кӀанцӀараб мехалъ, гьей чӀужуял гьурмалъ хъат барав дун вукӀанин. Гьеб дугӀаги дие гьабураб бугин, гьале гъос абухъе ккезе кканин жинди. Дос абухъе ккезе кканин. Гьанже жинда бихьизе хутӀун бугеб бугин цохӀо, Аллагьас жужахӀалъув рехун цӀадав вухӀи. Гьебги жинди хӀакъаб жо бугин. Гьеб мехалъ аски тун вухун мун. Гъочиги тун нахъе ун вугав, гьедин час аскӀов вугинчӀунха. Гьел, хириял диналъул вацал, гьев ГӀусман асхӀабас нилъеда ккезе бегьуларо дагьа-макъаб садакъа-хайрат гьабун, имма ГӀусман асхӀабас гьаб даража щолин, дагьа-макъаб хайрат гьабун, балагьалдаса цӀунулин абун. Нилъер муфтияс, АхӀмад-афандияс, къуддиса сирругьу, абуралдасан ккола, жакъа заманалда жанибила бищун кӀудияб причина инсанасе сахлъи букӀиналъе, чорхол сахлъи букӀиналъе, унтабаз гьеб цӀуниялъеги бищун кӀудияб причина бугила садакъа гьабиги, бищун кӀудияб причина бугила тавбу гьабиги. Нилъ унтараб мехалъ, нилъер тӀаде Аллагьас унтиялъул балагь биччараб мехалъ, нилъеца сразу нилъ гьеб кӀиял жоялда кӀанцӀизе ккола, диналъул вацал. Цо гӀиси-бикъина, цо чакаралъул хъутухъ кьун, гьеб мехалъ цо бащдаб, цо панкъ кьун, дол чӀвалелги рукӀуна нахъе, амма чӀахӀи-чӀахӀи балагьал, чӀахӀи-чӀахӀи балагьал, цо дагьа цӀикӀкӀун кколебалъе гьабунани, гъоги нахъ чӀвазе кканани, гъоб садакъаги цо дагьа чӀахӀияб кӀудияб букӀин кколеб буго, ГӀусман асхӀабасул гӀанас гьечӀонаниги цо дагьа-макъабнигиха. Гьелъ гьединго тавбугиха, хириял диналъул вацал, дидасан байбихьун, доб тӀагӀараб хӀайван, гӀалхуда вугев чиясул тӀагӀараб чу бугонаниги, варани бугонаниги, тӀурун араб мехалъ асир рекӀинчӀо букӀунарелъулха, гьеб тӀагӀараб хӀайван батанха чи кин вохула? Гьединан вохула тӀад вуго Аллагь, лагъас тавбу гьабураб мехалъ. Хириял диналъул вацал, мунагьги тун тавбу гьабураб мехалъ. Гьелъ Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги, гьел асхӀабзабаздасан, авлияздасан мисал босун, амма сундулъго гьезда нахърилълъине, гьединго мунагьасан тавбу гьабизеги Аллагьас тӀоцебе диеги киназего тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.